Le vent hurlait comme un amant trahi sur les toits de Barcelone. Et Céline, ma Céline, se tenait là, les bras tendus vers le vide, criant un nom que je n'avais jamais osé prononcer. Isabelle. Son ex, cette ombre du passé, avait escaladé les marches rouillées de l'immeuble du Diari de Catalunya. Un vieux bastion de papier jauni et d'encre séchée, pour y mettre fin à tout. Et moi, Sandrine, cachée dans l'ombre d'une ruelle en contrebas, je vis le corps basculer, lent comme un poème de Baudelaire, avant de s'écraser sur le pavé avec un bruit sourd qui résonna jusqu'à mon âme. C'était le soir où tout bascula. Ce crépuscule sanglant de juin où l'air salin de la Méditerranée se mêlait à l'odeur âcre de la trahison. Céline descendit les escaliers en titubant, ses escarpins claquant comme des coups de feu, et me trouva là, figée, le cœur en miettes. Sandrine, murmura-t-elle d'une voix brisée. Elle est partie. À cause de moi. À cause de nous. Et dans ses yeux, je lus non seulement le deuil, mais la sentence, notre amour, ce fragile château de sable, allait s'effondrer sous le poids de ses fantômes. Je m'appelle Sandrine. Et si je vis à Barcelone depuis 10 ans, c'est parce que l'Espagne m'a volé le cœur ou plutôt, parce que Céline Y a emporté un jour d'automne pluvieux, quand nous nous sommes croisés dans un café de la Rambla. Elle avec son carnet de croquis et moi avec mon appareil photo usé. J'étais photographe freelance, capturant les ombres fugaces des ruelles gothiques, les reflets dorés sur les mosaïques de Gaudí, elle, graphiste pour une petite maison d'édition, traçant des lignes qui dansaient comme des amours interdites sur les pages blanches. Nous étions jeunes alors. Moi 28 ans. Elle 30. Toutes deux fuyant Paris pour les mêmes raisons, un monde qui nous étouffait avec ses regards en coin. Ses murmures de déviantes. Ici, en Catalogne, nous nous sentions libres. Ou du moins, nous le croyions. Notre mariage, 2 ans plus tard, fut une célébration discrète dans un petit jardin caché derrière la Sagrada Familia, avec pour témoin une poignée d'amis exilés et un prêtre récalcitrant qui marmonna ses vœux comme une malédiction. Céline portait une robe ivoire fluide, ses cheveux châtains cascadant en boucles souples sur ses épaules, ses yeux verts pétillants d'une joie farouche. Moi, en pantalon noir ajusté et chemisier blanc, je la regardais comme si elle était la première lumière du jour. Pour toujours, nous jurâmes-nous, ignorant que le « toujours » des amantes est un mensonge poétique, fragile comme une vague contre les rochers de la Costa Brava. Les premières années furent un feu d'artifice, des nuits à danser le flamenco dans des bars enfumés du Born, des matins paresseux où nous nous enlacions sous les draps de lin, nos corps se connaissant mieux que nos âmes. Céline avait cette façon de rire. Un éclat qui illuminait les pièces les plus sombres. Et ses doigts, fins et tachés d'encre, traçaient sur ma peau des motifs invisibles qui me faisaient frissonner. Tu es ma muse, Sandrine, me chuchotait-elle. Et je la croyais, car dans ses bras, je me sentais entière, aimée au-delà des mots. Mais sous cette idylle, il y avait des fissures, des silences que nous comblions avec du vin rouge et des promesses. Céline parlait peu de son passé. Oh! Elle en esquissait les contours, comme un dessin à demi effacé, une enfance à Lyon, une mère pieuse qui priait pour son salut, un père absent qui collectionnait les bouteilles vides. Puis, à 25 ans, cette rencontre fatidique avec Isabelle, une journaliste ambitieuse aux cheveux noirs comme la nuit catalane, aux yeux bruns qui fouillaient les âmes comme des titres en une. Elle s'était aimée à Paris, dans les cafés de Saint-Germain, partageant des nuits de débats enflammés sur le féminisme et des matins de regrets amers. Isabelle, plus âgée de 3 ans,
Était le feu qui consumait Céline? La passion qui la dévorait? Mais l'amour? En France? Peut-être un champ de mine pour deux femmes, les ragots? Les familles qui détournent le regard? Les carrières qui vacillent sous le poids des préjugés? Elle m'a brisé. Sandrine, me confia Céline un soir. Alors que nous marchions le long de la plage de Barceloneta. Les vagues léchant nos pieds nus. Isabelle voulait tout, le monde. La gloire. Et moi en marge. Quand j'ai refusé de la suivre à New York pour son poste au New York Times, elle m'a traité de lâche. Nous nous sommes quittés dans une tempête de mots. Et j'ai fui ici. Vers toi. Je l'embrassai alors, goûtant le sel de ses larmes, pensant que j'étais son salut. Mais les fantômes ne meurent pas, ils attendent, tapis dans l'ombre, pour ressurgir au pire moment. Ce fut un mardi ordinaire que le passé nous rattrapa. Je rentrais d'une séance photo près du parc Güell, mon appareil encore chargé d'images de tours biscornues et de ciels azurés, quand mon téléphone vibra. Un message de Céline, reviens vite. Isabelle est en ville. Elle veut me voir. Mon estomac se noie comme une voile dans la tempête. Isabelle. L'ex. La légende vivante que Céline invoquait dans ses cauchemars. Journaliste reconnue. Elle avait gravi les échelons du Diari de Catalunya. Ce journal centenaire aux murs imprégnés d'histoires de corruption et de révolution. À 38 ans, elle était une force de la nature, silhouette élancée. Voix rauque qui commandait les salles de rédaction. Un charisme qui attirait les scandales comme un aimant. Je trouvai Céline dans notre appartement du quartier de Gracia. Un 2 pièces au mur couvert de nos photos nous deux à Séville. Enlacés sous les orangers, nous à Madrid. Riant devant un tableau de Goya. Elle faisait les 100 pas. Ses mains tremblantes serrant un verre de vermouth. Elle a appelé ce matin. Elle dit qu'elle a des regrets. Qu'elle veut s'excuser. Après toutes ces années. Sa voix se brisa. Et je la pris dans mes bras. Sentant son corps se raidir contre le mien. Ne la vois pas. Ma chérie. C'est du passé. Mais Céline secoua la tête. Ses yeux verts voilés d'un doute que je ne lui connaissais pas. Et si c'était une chance de clore le chapitre? Pour nous. Le lendemain. Elle partit pour le café où Isabelle avait fixé rendez-vous, un lieu bohème près de la Plaza Royale. Avec des tables en fer forgé et des lampes tamisées. Je l'attendis chez nous. Le cœur battant au rythme d'une horloge détraquée. Feuilletant un vieux album où nos sourires semblaient si innocents. Quand elle revint. 3 heures plus tard. Son visage était un masque de cendre. Elle a changé. Sandrine. Elle est brisée. Son mariage avec cet homme. C'était une façade? Un mensonge pour sa carrière. Elle boit trop. Elle perd pied au journal. Et elle m'a dit qu'elle m'aimait encore. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Et je sentis notre monde vaciller. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Nos corps se cherchant comme pour conjurer le sort. Céline était ardente. Ses lèvres sur ma peau traçant des chemins de feu. Ses murmures en français « Je t'aime ». Seulement toi, me berçant comme une litanie. Mais au matin, je vis dans ses yeux une fêlure. Un appel muet vers l'abîme. Isabelle avait rouvert la plaie. Et le sang coulait encore. Les jours suivants furent un tourbillon de tensions larvées. Céline travaillait tard, prétextant des deadlines. Mais je la surprenais à fixer son téléphone. Un sourire fugace aux lèvres quand un message clignotait. C'est rien. Juste du boulot, jurait-elle. Mais je sentais l'odeur du mensonge. Subtile comme le jasmin dans l'air de Barcelone.
Moi. Je nouillais mon angoisse dans mes photos, immortalisant les masques des passants, ces visages qui cachaient tant de secrets. Une amie. Maria. Une galeriste aux courbes généreuses et au rire tonitruant. Me mit en garde un soir au bar Elk-Champagnay, l'amour. C'est comme le cava, pétillant au début. Mais ça peut tourner au vinaigre si on laisse les bulles s'échapper. Je décidai d'agir. Un après-midi. Feignant une sortie photo. Je me postai près du Diari de Catalunya. Cet édifice haussmannien délabré au cœur de l'Exemple. Avec ses balcons en fer forgé et ses affiches décolorées proclamant « La vérité coûte cher ». Isabelle en sortit. Cigarette au bec. Son manteau sombre claquant au vent. Elle était belle. D'une beauté usée. Comme un vin rouge trop tannique, très acéré. Pommette haute. Une cicatrice fine barrant sa lèvre. Souvenir d'une rixe lors d'une manif pour les droits LGBTQ+ à Paris. Nos regards se croisèrent. Et elle s'approcha. Un sourire en coin. Sandrine. N'est-ce pas? La remplaçante. Ces mots étaient un poison sucré. Et je ripostai, non. La femme qu'elle a choisie. Laisse-la tranquille. Elle rit. Un son rauque et triste. Choisie? Céline fuit toujours. Tu sais. Elle fuit l'intensité. La vraie passion. Moi. Je l'ai aimée comme une tempête, toi. Tu la berces comme une brise. Mais les tempêtes reviennent toujours. Elle écrasa sa cigarette et s'éloigna, me laissant avec un malaise qui s'enracina comme une épine. Ce soir-là, je confrontai Céline. Nous étions dans notre cuisine minuscule. Entourés d'herbes séchées et de bocaux d'olives. L'air chargé d'ail et de regrets. Qu'est-ce qu'elle te veut? Vraiment, demandai-je. La voix tremblante. Céline baissa les yeux. Ses doigts noués autour d'une tasse de thé. Elle est en crise. Le journal la lâche. Son mari l'a quittée pour un homme ironie du sort. Elle se sent seule. Sandrine. Et elle dit que je suis la seule qui l'ait comprise. Les larmes coulèrent. Et elle s'effondra dans mes bras. Je t'aime. Je le jure. Mais une partie de moi se demande, et si? Cette question. Ce « et si » devint notre ombre. Nous essayons de recoller les morceaux, dîner romantique au front de mer, où les lumières de la Barceloneta dansaient sur l'eau, promenade main dans le parc de la Ciutadella, où les palmiers murmuraient des secrets anciens. Céline dessinait pour moi des portraits nus, nos corps entrelacés en traits fluides, et je les photographiais, capturant l'essence de notre intimité. Pourtant, la fêlure s'élargissait. Isabelle appelait, textait, et Céline répondait, d'abord par pitié, puis par une curiosité malsaine. Un mois passa ainsi. Un mois de doute qui rongeait notre lit comme un acide lent. Je perdis du poids. Mes nuits devinrent des veilles anxieuses. Et mes photos prirent une teinte sombre. Des ombres trop longues. Des regards hantés. Céline. Elle. S'illuminait par intermittence. Comme si Isabelle rallumait en elle une flamme oubliée. C'est juste de l'amitié, insistait-elle. Mais je voyais les bleus sur son cou. Ces marques fugaces qu'elle camouflait avec du maquillage. Et je me demandais si l'amitié laissait de telles traces. Puis vint la nuit de la trahison. C'était un vendredi. L'air lourd de l'odeur des feux d'artifice pour la festa major. Céline prétexta une soirée entre collègues, je la suivis. Mue par un instinct primal. Elles se retrouvèrent dans un bar discret du Raval. Un antre au mur couvert de graffitis anarchistes, où l'odeur de tabac froid se mêlait à celle du désir refoulé.
par la vitre embuée. Je les vis, Isabelle. Penchée sur Céline. Sa main sur sa cuisse. Leurs lèvres se frôlant dans un baiser volé. Chargé de souvenirs interdits. Mon cœur se brisa net. Et je m'enfuis dans la nuit. Les larmes brouillant les néons multicolores. À la maison. Je fis mes valises. Un sac jeté à la hâte rempli de chemises froissées et de regrets. Quand Céline rentra, ivre de vin et de culpabilité, elle me trouva assise sur le lit. Les yeux secs. Sandrine. Ce n'était rien. Un moment de faiblesse. Mais je secouai la tête. C'est tout. Céline. Tout ce que nous avons bâti sur du sable. Elle pleura. S'accrocha à moi. Mais je partis. Chez Maria. Pour une nuit de sanglots étouffés. Les semaines suivantes furent un exil intérieur. Je squattais le canapé de Maria, photographiant les marchés de la Boqueria pour payer les factures, évitant les ramblas où chaque coin de rue criait notre histoire. Céline m'appelait, suppliait. Mais je raccrochais. Le cœur en cendres. Puis, un matin, un coup de fil du commissariat, Isabelle avait été internée après une tentative de suicide. Non pas une, mais plusieurs des pilules avalées dans sa salle de bain minable. Un poignet entaillé lors d'une crise au bureau. C'est à cause de moi, gémit Céline quand je la rejoignis à l'hôpital. Un bâtiment austère du quartier de sang, où l'odeur de désinfectant masquait à peine la peur. Isabelle gisait là. Pâle comme un spectre. Perfusion au bras. Ses yeux bruns mi-clos fixant le plafond. Pourquoi, murmura Céline, tenant sa main. Isabelle tourna la tête. Un sourire faible aux lèvres. Parce que je t'ai perdu 2 fois. Ma chérie. La première? Quand tu es partie. La seconde? Quand j'ai vu que tu étais heureuse sans moi. Les mots étaient un poignard. Et je sentis Céline se décomposer. Moi. En retrait. J'étais le fantôme invisible. La femme aimée m'est déjà trahie. De l'hôpital. Notre vie prit un tour étrange. Comme un roman de Zola où les passions s'entremêlent en un chaos humain. Céline passait ses journées auprès d'Isabelle, veillant comme une sœur pénitente, tandis que je rentrais à l'appartement, seule avec les échos de nos rires passés. Les murs, autrefois vibrants de nos murmures, semblaient maintenant me juger, leurs fissures rappelant celles de notre amour. Je cuisinais des paellas solitaires, le riz trop collant, le safran amer sur ma langue, et je fixais la mer depuis le balcon, me demandant si l'océan emportait vraiment les peines ou s'il les rendait plus salées. Isabelle sortit après une semaine, fragile comme une porcelaine fêlée, et Céline l'installa chez nous provisoirement. Sandrine. Juste le temps qu'elle se refasse. Je protestai. La voix rauque d'une colère contenue. Mais Céline me regarda avec ses yeux verts implorants. Et je cédai. Car l'amour, même blessé, est un tyran doux. Ainsi, notre foyer devint un triangle bancal, moi dans la chambre d'amis. Céline oscillant entre le salon où Isabelle somnolait sur le canapé, enveloppée dans une couverture tissée à la main, et notre lit conjugal, où nos étreintes étaient désormais mécaniques, dépourvues de feu. Isabelle était une présence magnétique, même dans sa vulnérabilité. Elle racontait ses histoires de journal avec une verve qui captivait. Des scoops sur les corruptions au Parlement. Des nuits à pourchasser des politiciens dans les ruelles de Ciutavella. La vérité est une maîtresse jalouse, disait-elle. Sa voix rauque et raflant l'air comme du papier de verre. Céline buvait ses paroles. Riait à ses blagues acides.
Et je voyais en elle des échos du passé, deux Parisiennes exilées, unies par une complicité que le temps n'avait pas effacée. Moi, la Catalane d'adoption, je me sentais l'intruse, photographiant leur sourire complice depuis l'ombre, mes objectifs capturant ce que mon cœur refusait d'admettre. Les soirs, quand la ville s'illuminait de guirlandes pour la Saint-Joanne, nous dînions à trois. Des assiettes de gambas à l'ail et de tortillas espagnoles, le vin coulant comme un baume sur les plaies. Isabelle flirtait ouvertement. Un clin d'œil à Céline par-dessus son verre, une main effleurant la sienne par accident. Céline rougissait, détournait le regard vers moi. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Une nuit. Je l'ai surpris dans la cuisine, Isabelle, adossée au comptoir, murmurant à l'oreille de Céline, qui hochait la tête, les larmes aux yeux. Je n'ai jamais cessé de t'aimer, souffla Isabelle. Céline se dégagea, mais pas assez vite pour que je n'entende pas. Le lendemain, l'explosion. Nous nous disputâmes dans le salon, les voix montant comme une marée, tandis qu'Isabelle feignait de dormir dans la pièce voisine. Tu la protèges comme si elle était innocente. Elle t'a trahi. Elle te trahit encore. Et toi? Tu la laisses nous détruire, hurlai-je, les poings serrés. Céline, le visage crispé, riposta, et toi? Sandrine, tu ne vois que la jalousie. Isabelle est brisée. Elle a besoin de moi. Nous avons un passé. Une histoire que tu ne comprendras jamais. Les mots me frappèrent comme un coup de fouet. Ton histoire? Et la nôtre? Alors? Celle que nous avons bâtie ici. Dans cette ville qui nous a accueillis. Elle se tut. Les lèvres tremblantes. Et je sortis. Claquant la porte. Errant dans les rues bruissantes de la Festa, où les pétards éclataient comme des cœurs brisés. Je passai la nuit chez Maria, qui m'offrit un lit et un thé à la camomille, écoutant mes plaintes avec sa sagesse de vieille âme. L'amour lesbien. C'est comme dans les films de Almodovar, passionné, chaotique, mais toujours humain. Donne-lui du temps, Sandrine. Ou pars. Si ça te ronge. Au lever du soleil, je rentrai, résolu à poser un ultimatum. Mais l'appartement était vide, Céline avait emmené Isabelle à l'hôpital pour un suivi. Et sur la table, une note, je reviens ce soir. Nous parlerons. Je t'aime. Ce soir-là fut un prélude au chaos. Elles rentrèrent tard, riant d'une anecdote sur un collègue du journal, et je sentis la jalousie me consumer comme une fièvre. Nous mangeâmes en silence, l'air chargé d'électricité, jusqu'à ce qu'Isabelle brise la glace. Sandrine, tu es talentueuse. Tes photos. Elles capturent l'âme. Mais as-tu déjà photographié la douleur vraie? Ses yeux bruns me défiaient. Et je ripostai, la douleur de trahir celle qu'on aime? Non. Ça, c'est ton domaine. Le silence tomba. Lourd. Et Céline se leva. Les joues en feu. Assez. Vous me traitez comme un trophée. Je ne suis pas une chose à se disputer. Cette nuit, pour la première fois depuis des semaines, Céline vint me rejoindre dans la chambre d'amis. Son corps contre le mien était un feu froid. Ses baisers un mélange de désir et de désespoir. Ne me quitte pas, murmura-t-elle, ses doigts s'enfouissant dans mes cheveux. Nous nous aimâmes lentement, redécouvrant les courbes familières, les gémissements étouffés qui avaient jadis été notre langue secrète. Au matin, elle semblait apaisée, promettant, Isabelle partira bientôt.
C'est fini. Mais les promesses sont des nuages. Et le ciel de Barcelone s'assombrit vite. Les jours suivants, une routine précaire s'installa. Isabelle cherchait du travail, postulant à des rédactions mineures, tandis que Céline et moi tentions de raviver la flamme, un week-end à Sitges. Cette station balnéaire gay-friendly où les plages arc-en-ciel nous rappelaient nos débuts. Nous marchions nus sous le soleil, nos peaux allaient se frôlant, et Céline me dessinait sur le sable des cœurs entrelacés qui la marée effaçait. Nous sommes plus fortes, disait-elle, et je voulais y croire. Pourtant, les appels d'Isabelle persistaient, des murmures nocturnes que Céline taisait. Puis, le conflit éclata au journal. Isabelle, dans un sursaut d'orgueil, avait publié un article incendiaire sur une affaire de pot de vin impliquant des éditeurs du Diary. C'était du sensationnalisme pur, un coup d'éclat pour regagner sa place. Mais le backlash fut féroce, menaces anonymes. Un supérieur qui l'assomma de démissionner. C'est la fin, confia-t-elle à Céline un soir. Effondrée sur notre canapé. Céline la consola, la berçant comme une enfant. Et je vis dans ses yeux cette lueur le feu ancien, ravivé par la vulnérabilité. Je tins bon. Jusqu'à la nuit où tout bascula vraiment. C'était un jeudi pluvieux, l'orage martelant les tuiles comme un tambour funèbre. Je rentrais tôt d'une expo photo, trempée jusqu'aux os, et les trouvai dans notre lit, Céline et Isabelle. Enlacées, nues sous les draps. Leur souffle mêlé en un rythme hypnotique. Le temps s'arrêta, mon cri déchira l'air. Un hurlement primal qui fit sursauter les amantes coupables. Céline se redressa, les yeux écarquillés. Sandrine. Attends. Ce n'est pas. Mais je partis. Le cœur en lambeaux. Courant sous la pluie vers le port, où les lumières des cargos dansaient comme des mirages. Maria m'accueillit à nouveau, me prêtant des vêtements secs et un whisky double. C'est la trahison ultime, dis-je. La voix brisée. Elle hocha la tête, ses boucles afro encadrant un visage compatissant. Mais souviens-toi, en Espagne, l'honneur se lave avec du temps et du vin. Ou du divorce. Le mot plana. Lourd de sens. Oui. Le divorce. L'idée germa cette nuit-là. Une graine amère dans le sol fertile de ma douleur. Le lendemain, Céline vint me chercher. Les traits tirés. Isabelle reléguée dans l'appartement comme une ombre repentante. C'était une erreur. Une rechute. Elle était si vulnérable. Et moi? Je me suis laissé emporter par la pitié. Ses larmes coulaient. Mais je les vis comme un masque. La pitié? Ou l'amour qui n'est jamais mort, demandai-je. Froide. Elle secoua la tête. Suppliante, laisse-moi réparer ça. Pour nous. Nous parlâmes des heures. Disséquant notre mariage comme un chirurgien impitoyable, les négligences. Les silences. Les fois où j'avais priorisé mes shoots photos sur nos dîners. Où elle avait fantasmé sur le passé pour fuir le présent. À la fin. Nous décidâmes une trêve, Isabelle partirait pour Valence. Chez une cousine. Et nous, Céline et moi, entamerions une thérapie de couple avec une psychologue lesbienne du quartier de l'Eixample. Une femme sage aux lunettes rondes et aux tatouages discrets. Les séances étaient cathartiques. Des confessions murmurées dans un bureau aux murs tapissés de livres de Simone de Beauvoir. Céline avoua son sentiment d'inachèvement. Cette peur que notre amour soit une prison dorée, je confessai ma jalousie possessive. Née d'une enfance où l'amour était un bien rare. Vous êtes humaine, nous dit la thérapeute. Et l'humanité? C'est chaotique. Mais réparable.
Pourtant, la réparation est un art fragile. Isabelle partit, laissant derrière elle un vide empli d'échos, un foulard oublié dans la salle de bain. Sentant encore son parfum musqué, des notes manuscrites sur la table. Des bribes d'articles inachevés. Céline sembla se recentrer. Nous reprenons nos rituels café partagés au balcon. Où le soleil matinal caressait nos visages, nuit où nos corps se racontaient des histoires sans mots. Mais sous la surface, le courant était trouble. Un soir, lors d'une expo de mes photos à la Fondation Joan Miró, Céline murmura à mon oreille, « Tes images sont magnifiques. Mais elles manquent de passion brute. Comme notre vie. » Parfois, le doute revint. Un serpent lové. Et puis, le destin frappa son coup fatal. Un appel anonyme. Une source du journal, Isabelle, rongée par la honte et l'alcool, avait escaladé le toit du diary ce soir-là. Un crépuscule où le ciel saignait rouge sur la ville. Céline, alertée par un collègue, s'y précipita. Moi sur ses talons, mue par un instinct protecteur malgré tout. Nous arrivâmes en courant, l'ascenseur grinçant comme un avertissement, et montâmes les marches vers le toit, où le vent hurlait sa symphonie tragique. Le toit du diary de Catalunya était un promontoire délabré, un plateau de béton craquelé surplombant l'Exemple, où les toits en terracotta s'étendaient comme une mer rouge jusqu'à la silhouette élancée de la tour Akbar, phallus de verre scintillant sous les derniers rayons. L'air était chargé d'ozone, prélude à l'orage, et les pigeons, affolés, tournoyaient en nuée noire. Isabelle se tenait au bord, sa silhouette athlétique ployée par le vent, son manteau sombre claquant comme une voile déchirée. À 38 ans, elle semblait plus petite, plus frêle, ses cheveux noirs fouettés par la bourrasque, son visage ses traits fins, ses pommettes hautes marquées par les cernes tournées vers le vide, expression d'un désespoir sculpté dans la pierre. Céline gravit les dernières marches en trébuchant, son souffle rauque, et cria, « Isabelle! Arrête! Descends !» Sa voix se perdit dans le hurlement du vent. Mais Isabelle se tourna lentement. Ses yeux bruns, voilés de larmes, fixant l'amour perdu. « Céline! Ma Céline! Tu es venue. » Pour moi? Céline s'avança, les bras tendus, sa robe blanche celle qu'elle portait pour nos anniversaires flottant comme un drapeau de reddition. Oui. Pour toi. Pour nous toutes. Ne fais pas ça. La vie. Elle vaut plus que ça. Moi. Sandrine. Je restais en retrait. Le cœur cognant. Mon appareil photo oublié dans la poche. Car ce moment n'était pas à capturer. Mais à vivre. À endurer. Isabelle rit. Un son brisé. Hystérique. La vie. Quelle vie. Céline? J'ai tout sacrifié pour elle, ma santé. Mon âme. Pour des internes et des mensonges. Et toi? Tu étais mon phare. Et maintenant? Tu es son astre. Son regard glissa vers moi. Un éclair de haine pure. Puis de pitié. Sandrine. La sage. La stable. Elle t'a volé. Tu sais? Mais l'amour n'est pas un vol, c'est un feu qui consume. Elle fit un pas en arrière. Le talon au bord du précipice. Et le monde sembla basculer. Céline hurla. Un cri primal qui déchira la nuit naissante, je t'aime encore. Isabelle. En tant qu'amie. En tant que passé. Mais Sandrine est mon présent. Mon futur. Descends. Et nous t'aiderons.
Ensemble. Les mots étaient un pont fragile sur l'abîme. Et pour un instant, Isabelle hésita. Sa main tendue comme pour saisir un fantôme. Je m'avançai alors. La voix ferme malgré la tempête intérieure. Isabelle. Pense à celle qui t'aime. Pas seulement Céline. Mais tes collègues. Ta cousine à Valence. La chute n'efface pas la douleur, elle la multiplie. Nos voix se mêlèrent. Un cœur désespéré contre le vent. Et lentement, aussi lentement, Isabelle recula. Ses jambes flageolantes. Et s'effondra dans les bras de Céline. Nous la portâmes en bas. Un trio épuisé. Les sirènes hurlant au loin comme un chœur grec. L'hôpital nous avala à nouveau. Ces couloirs stériles où les néons bourdonnent comme des regrets. Isabelle fut sedatée. Un psychiatre appelé en urgence. Et Céline, blême, s'assit près du lit, tenant sa main comme une encre. Moi. Dehors. Dans la salle d'attente aux chaises en plastique dur. Je pleurais enfin. Des sanglots silencieux qui lavaient l'amertume accumulée. Quand Céline me rejoignit. Des heures plus tard. Elle s'agenouilla devant moi. La tête sur mes genoux. Merci. Sandrine. Sans toi. Je l'aurais perdu. Et nous aussi. Cette nuit marqua le vrai haut de la vague. Le climax où nos âmes se heurtèrent. Isabelle fut transférée en clinique psychiatrique. Un havre discret près de Montserrat. Où les moines chantaient encore des grégoriens pour les âmes tourmentées. Céline et moi rentrâmes chez nous. Le silence entre nous plus éloquent que des mots. Nous fîmes l'amour ce soir-là. Non pas par pitié, mais par une urgence vitale, nos corps se fondant en un rituel de pardon. Ses lèvres sur les miennes goûtant le sel des larmes et de la mer. Mes mains redessinant les courbes qu'Isabelle avait osé effleurer. Pardonne-moi, murmura-t-elle. Et je répondis, seulement si tu me pardonnes ma faiblesse. Les jours suivants furent un purgatoire doux amer. Céline prit un congé. Se plongeant dans des croquis thérapeutiques, des portraits d'Isabelle. Non pas en victime. Mais en guerrière blessée, dénue de nous deux. Entrelacée sous un ciel catalan. Je l'accompagnai en visite à la clinique. Oui, Isabelle. Sous médication. Nous accueillait avec un calme nouveau. Ses yeux bruns plus clairs. Dépourvus de cette fièvre destructrice. Je vous dois la vie, dit-elle un après-midi. Alors que nous pique-niquions sous un olivier centenaire. Le vent portant l'odeur de thym sauvage. Et je vous rends Céline. Entièrement. Céline serra sa main. Des larmes coulant, tu n'es pas un fardeau. Isabelle. Tu es une leçon. Mais la leçon porta ses fruits amers. Au retour, Céline changea, plus distante, plus introspective. Comme si le sauvetage d'Isabelle avait ravivé en elle un feu qu'elle ne contrôlait plus. Nos disputes reprirent. Feutrée mais acérée, tu l'as sauvée pour te racheter. Pas pour moi, accusai-je un soir. Alors que la pluie tambourinait aux fenêtres. Elle riposta, et toi? Tu restes par peur du vide? Pas par amour. Les mots étaient des flèches. Et bientôt? Le divorce plana comme un spectre. La trahison finale vint subtilement. Je découvris, en rangeant un tiroir, une lettre d'Isabelle, pas une confession d'amour, mais une révélation. Céline. Souviens-toi de cette nuit à Paris? Quand nous avons juré de nous marier un jour? Loin des jugements. Tu as fui. Mais moi, j'ai attendu. Et maintenant? Avec Sandrine. Tu joues à la femme parfaite. Mais je sais la vérité, tu m'aimes encore? D'un amour qui ne s'éteint pas. La lettre datait d'avant le toit.
Un poison planté en silence. Confrontée. Céline pleura, c'est vrai? Sandrine. Une partie de moi l'aimera toujours. Mais toi? Tu es ma maison. Ces mots, au lieu de guérir, achevèrent de nous briser. Nous consultâmes un avocat. Un homme discret du Barry gothique aux costumes impeccables, qui nous expliqua les formalités d'un divorce en Espagne. Papier? Médiation? Une année de deuil légal. C'est civilisé, dit-il. Mais rien n'est civilisé dans la fin d'un amour. Céline signa les premiers documents d'une main tremblante. Et je sentis un vide s'ouvrir. Un gouffre où nos rêves s'abîmaient. Pourtant, dans ce chaos, surgit une humanité inattendue. Isabelle, sortie de clinique, nous invita à un dîner d'adieu dans un restaurant perché sur les collines de Montjuic, avec vue sur la ville illuminée comme un joyau. Elle était métamorphosée, cheveux coupés courts. Un nouveau job freelance pour un magazine en ligne. Un sourire franc. Je pars pour Lisbonne, annonça-t-elle, levant son verre de Porto. Pour recommencer. Sans fantôme. Nous trinquâmes. Un quatuor improbable, Céline et moi. Main dans la main par habitude, Isabelle. Radieuse dans sa solitude conquise. À l'amour, dit-elle, qui nous détruit pour nous reconstruire. Cette nuit, après son départ, Céline et moi fîmes l'amour une dernière fois. Un adieu langoureux. Nos corps se disant au revoir en caresses infinies. Nous resterons amis, promit-elle. Et je hochai la tête, sachant que l'amitié est le deuil déguisé. Le divorce se déroula comme un rituel lent. Une danse macabre sous le soleil implacable de l'été barcelonais. Nous vendîmes l'appartement de Gracia. Ce nid d'amour devenu tombeau. Et je déménageai dans un studio près de la plage de Nova Icaria. Un espace minimaliste aux murs blancs où mes photos prenaient enfin une lumière crue. Sans filtre. Céline opta pour un 2 pièces dans le Poblenou. Un quartier en mutation comme elle. Entouré d'artistes et de start-up. Les audiences au tribunal étaient formelles. Des échanges de papiers sous les yeux indifférents d'un juge aux lunettes épaisses. Qui scella notre fin d'un tampon sec, dissolution de l'union. Libérée. Céline fleurit d'une manière inattendue. Elle lança sa propre ligne de graphisme. Des illustrations inspirées de nos voyages des amours lesbiennes stylisées. Des silhouettes enlacées contre des fonds de mosaïque catalane. Exposées dans une galerie du Born. Lors du vernissage, je vins. Vêtue d'une robe noire simple. Mon appareil en bandoulière comme un bouclier. Elle était rayonnante. Cheveux relevés en chignon désordonné. Yeux verts pétillants sous les spots. Regarde ça, dit-elle. Me montrant un dessin, nous deux. Anonyme mais reconnaissable. Marchant main dans la main vers un horizon flou. C'est nous. Avant. Et après. Nous parlâmes. Rime même. Et pour la première fois depuis le toit. Je sentis une paix fragile s'installer. Isabelle. De Lisbonne. Nous écrivit des cartes postales, des vues du Tage. Des marchés aux poissons. Des nouvelles laconiques, je vis. Vraiment. Cette fois. Elle avait rencontré quelqu'un. Une poétesse portugaise aux courbes douces et aux mots acérés. Et cette nouvelle la rendait légère. L'amour guérit, nota-t-elle dans une lettre jointe. Quand on le laisse partir. Céline la relut à voix haute un café. Et nous hochâmes la tête. Complices dans notre cicatrisation. Pour moi. La guérison fut plus âpre. Mes photos gagnèrent en profondeur. Exposées dans une galerie de Sainte-Père, des séries sur les ombres de Barcelone. Ces silences qui en disent long. Inspirés par notre histoire.
Une critique dans El Periódico les qualifia de « poésie visuelle de la perte et du renouveau ». Et soudain, les commandes affluèrent. Maria devint plus qu'une amie, une confidente, puis une amante occasionnelle. Nos nuits ponctuées de rires et de caresses légères. Un baume sans engagement. Pas d'amour fou, convenait elle. Juste de la joie partagée. Un an jour pour jour après le toit. Nous nous retrouvâmes toutes les trois Céline. Isabelle et moi pour un pèlerinage inattendu, un week-end à Cadaqués. Ce village de pêcheurs blottis par dalles. Où la mer tyrrhénienne murmure des secrets surréalistes. Nous louâmes une maison aux murs blancs, perchée sur les falaises, et passâmes les jours à nager nus dans des criques cachées, à partager des paellas de fruits de mer arrosés des albarinos, à parler jusqu'à l'aube de tout et de rien. Isabelle raconta ses débuts au journal. Ses nuits à taper des articles sur une machine à écrire rouillée, Céline confia ses peurs d'enfant. Cette mère qui brûlait ses premiers dessins impies, moi. Je parlais de mes fugues parisiennes, cherchant dans les rues un amour qui ne juge pas. Il n'y eut pas de réconciliation romantique, pas de baisers volés sous les pins parasols, pas de jalousie ravivée. Au contraire, une sororité naquit, forgée dans le feu de la douleur, trois femmes, marquées par l'amour lesbien dans un monde qui le tolère à peine, unies par une compréhension profonde. Nous sommes des survivantes, dit Isabelle un soir, alors que le soleil se couchait en traînée pourpre sur l'eau. Et les survivantes écrivent les vraies histoires. De retour à Barcelone, Céline et moi entamâmes une amitié profonde. Des dîners sporadiques où nous échangions des nouvelles sans regret. Des invitations à nos expos respectives. Elle rencontra quelqu'un. Une musicienne andalouse aux doigts agiles sur la guitare flamenco. Et je vis dans ses yeux cette joie farouche que j'avais aimée. Moi. Avec Maria. Je goûtais à une stabilité joyeuse. Nos corps se connaissant sans urgence. Nos rires remplissant mon studio de lumière. Le dénouement vint un automne doux. 2 ans après le saut manqué. Isabelle publia un livre mémoire. Toi et vérité. Un récit poignant de sa chute et de sa remontée. Dédié aux amours qui sauvent et qui libèrent. Le lancement eut lieu au diary. Rénové désormais. C'est toi sécurisé par des grillages discrets. Céline et moi y assistâmes. Assises au premier rang. Applaudissant tandis qu'Isabelle lisait un passage sur cette nuit fatidique, sur ce toit. 3 cœurs battirent à l'unisson non pas pour posséder, mais pour lâcher prise. Et dans le lâcher prise, naquit la liberté. Après la lecture, nous trinquâmes avec du cava pétillant, et Céline me serra dans ses bras. Un geste sororal. Merci d'avoir été là, murmura-t-elle. Pour tout. Je souris. Les yeux humides, nous nous sommes sauvés mutuellement. Aujourd'hui. Je marche seule sur la Rambla. Mon appareil capturant les ombres fugaces. Mais je sais que les ombres ne sont pas vides, elles portent les échos de nos amours. De nos trahisons. De nos renaissances. L'ex de mon épouse sauta du toit du journal. Et au lieu de nous détruire, cela nous rendit humaines, imparfaites, vulnérables, mais profondément vivantes. En Espagne, sous ce ciel infini, l'amour lesbien n'est pas une fin tragique, mais un poème en vers libre, écrit avec du courage et des larmes. Et si le divorce fut notre point final, il fut aussi le début d'une histoire plus grande, celle de femmes qui s'aiment, non pas malgré le monde, mais à travers lui.